Sean todos bienvenidos al curso de férulas oclusales. En esta sección vamos a trabajar todo lo que es el flujo de trabajo para llegar a la creación de nuestra placa oclusal y su programación. Ese proceso lo vamos a dividir en 5 etapas. Cada una de ellas las vamos a ir viendo por bloques en este curso, de tal forma que se nos facilite ir con este paso a paso. También quiero invitarlos a que tomen el curso de Introducción en la Odontología y de Paciente Digital. Esto no solo les va a permitir abordar flujos de trabajo en diseño CAD, sino también atención a nuestros pacientes. Esto nos va a facilitar el manejo de una presentación de nuestra clínica, de una venta, en nuestro caso, de una forma digital, poderle mostrar a nuestro paciente que nosotros como clínicos estamos siempre con la última tecnología. Y no es más, vamos a iniciar con este curso. Les recuerdo que este modelo de trabajo lo van a encontrar en la descripción de este tutorial. Para importar estos archivos, les recuerdo que se encuentra en formato PLI. Por lo tanto, vamos a marcar la pestaña de importar formato PLI. Ustedes lo van a poder almacenar en la carpeta de trabajo del curso para que tengan un acceso mucho más fluido a él. La primera etapa es la alineación e integración de archivos. Una vez que importamos nuestros modelos, vamos a alinearlos. Para ello, voy a la segunda pestaña de nuestro módulo de modelos, en el bloque Models, y marco Objeto. Ahora, con el modelo inferior, voy a marcar antagonista. ¿Cómo es este proceso? Yo lo único que hago es seleccionar el modelo y marco Objeto, como seleccionar el modelo antagonista y marco antagonista. Ahora voy a continuar marcando la pestaña que dice enlazar o voltear. Acá nuestro modelo se pone en una vista oclusal. Lo que voy a hacer es posicionar 4 puntos en las cúspides de nuestra arcada superior. Para ello voy a marcar la tecla T y voy a marcar esta opción que dice cursor y lo posiciono, o sea, le doy clic izquierdo y ahora lo posiciono sobre la cúspide de nuestro canino y marco la tecla P. Hago el mismo ejercicio con el otro canino, posiciono cursor y marco P. Selecciono cursor, ahora lo posiciono sobre el molar, cúspide mesovestibular y presiono P. Ahora sobre el primer cuadrante, el molar del primer cuadrante. Bueno, acá no tiene tanto la cúspide, bueno, voy a bajar sobre este borde, donde en teoría iría la cúspide y marco alinear. Vieron que fueron solamente 4 puntos. Una vez que quedan alineados los modelos, voy a pasar al montaje en el articulado. Aquí voy a irme a la pestaña de articulador. En esta primera pestaña del módulo del articulador, lo que voy a hacer es indicarle cuál es mi modelo superior, cuál es mi modelo inferior. Miren que voy nombrando, o sea, selecciono el modelo inferior y le digo nombrar inferior. Selecciono el modelo superior, nombrar superior. Ahora marco la opción de importar mesa de montaje. En ese paso tenemos 3 vistas: frente, oclusal y perfil. ¿Vale? Ahora, de acuerdo a cada una de esas vistas, vamos a orientar nuestro modelo. Para el modelo superior, vamos a tener presente que el borde incisal va a quedar sobre el plano. ¿Listo? Presiono la tecla R para nivelar el borde incisal de los dos centrales. Y mi parámetro a tener en cuenta, ¿cuál es? La línea media dental, ¿sí? Que es la que me da la referencia, y que el borde
incisal de los caninos no perfora el plano. Acá vemos que hay facetas de desgaste y tenemos un diente extruido, así que pues no podemos hacer tampoco mucho. Lo que podemos hacer en este caso es tomar como referencia, tener presente el borde de la cúspide del premolar, que ella no vaya a perforar el plano. Marco ahora una vista oclusal y acá lo que voy a tener presente es que la cara vestibular de estos dos centrales quede en esta posición. ¿Cómo hago ese movimiento? Desde esta vista voy a mirar que hay un eje verde que es el eje Y. Voy a seleccionarlo con clic izquierdo y lo llevo hacia el frente. Deben tener presente que el movimiento no se hace desde este círculo. ¿Por qué? Porque ahí perdemos control, ahí se puede mover para cualquier lado. Y yo solamente lo necesito posicionar sobre el eje Y. Entonces voy a marcar es la flecha verde de esta forma. Si lo necesito posicionar de lado, zoom hacia atrás y con la flecha roja lo llevo hacia un costado. ¿Qué pasa si el modelo se encuentra en esa posición? ¿Sí? Lo que van a hacer ustedes es presionar la tecla R una sola vez y busco mi rafe medio cuadre con el punto interproximal de los dos centrales. Ahora continuamos con la vista lateral o derecha. En esta vista vamos a tener como referencia es la guía anterior, que el borde incisal de los centrales quede a la misma altura del borde incisal de los caninos. Como acá tenemos facetas de desgaste, vamos a guiarnos bajo el molar, la cúspide del molar que nos está dando acá la estabilidad oclusal. Pero lo ideal es que sea con caninos, ¿sí? ¿Por qué? Porque al dejar la guía anterior recta, ¿qué va a pasar? La llave oclusal posterior pues se curva y esa curva se llama pues curva de Spee y es funcional. Entonces la necesito recuperar a través del montaje en el articulador y pues eso la herramienta me lo está permitiendo. Vamos a ver que nuestro modelo se va a encontrar de esta forma. ¿Qué hacemos? Vamos ahora a marcar borrar mesa de montaje. Ustedes se van a preguntar, bueno, ¿y el modelo inferior qué pasó? Acá en donde dice inferior, él está oculto, o sea, estamos haciendo un posicionamiento del modelo superior y el modelo inferior se está moviendo a costillas del modelo superior y eso me lo permite que el registro oclusal con el que se escaneó, listo, así yo no lo vea acá, no lo esté trabajando, el modelo, digámoslo así, queda con la información. Entonces yo utilizo esos parámetros con los que fue creada para poder hacer esta alineación. O sea, yo no estoy cambiando ningún parámetro real de mi paciente. Ahora sí marco borrar y se fue. Va. ¿Qué debo hacer ahora? Voy a marcar la opción de configuración automática. Acá en configuración voy a tener unos movimientos ya preestablecidos de mi articulador. Eso que yo estoy haciendo lo estoy haciendo en la última pestaña, en la sexta pestaña del módulo del articulador. Y lo que yo hago acá es un control de navegación. Puedo visualizar la lateralidad izquierda, derecha, protrusiva. Y si de pronto tengo configurada la apertura, la puedo incorporar. En este caso, pues no está. Pero para el ejercicio que vamos a trabajar, les voy a enseñar cómo configurar la apertura y con desviación.